Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Thawban radhiyallahu ta'ala anhu qala lama nazalat arikalane tumurun apa walladzina yaknizuna dhahaba wal fiddah walladzina yaknizuna dhahaba wal fiddah thumma la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Walladzina, dan orang-orang yaknizuna yang mereka menyimpan al-dhahaba wal fiddah, emas dan perak, thumma la yunfiqunaha fi sabilillah, kemudian mereka tidak menginfakkannya di jalan Allah, fabashshirhum bi'adzabin alim, maka berikanlah kabar gembira kepada mereka, mereka akan masuk azab yang pedih. Kabar susah maksudnya, bukan kabar gembira. Qala Thawban mengatakan, kunna adalah kami ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi, dalam sebagian perjalanannya. Wa qala ba'du ashabihi, maka berkatalah sebagian para sahabat Nabi, unzilat, telah diturunkan fil dhahabi wal fiddah, di dalam masalah emas dan perak, ayat tersebut. Jadi di dalam masalah emas dan perak telah diturunkan ayat yang sifatnya itu atau isinya itu mencaci emas dan perak yang tidak diinfakkan fisabilillah. Law alimna, seumpama kita tahu, ayul mal, manakah harta khairun, yang lebih baik, fanattakhidahu, maka kita akan menjadikannya sebagai simpanan maksudnya. Jadi Allah telah menurunkan ayat dalam masalah emas dan perak yang isinya mencaci. Seumpama kita tahu mana harta yang lebih baik, sehingga kita jadikan simpanan. Maka para sahabat bertanya kepada Nabi, apa yang paling baik untuk disimpan itu apa? Emas dan perak dikatakan dalam Quran tidak baik untuk disimpan. Sekarang yang paling baik untuk disimpan itu apa? Faqala, maka baginda mengatakan, afdaluhu, yang paling baik untuk disimpan, yang paling utama untuk disimpan, lisanun dzakirun, adalah lisan yang selalu zikir, wa qalbun syakirun, dan hati yang selalu syukur, wa zaujatun mu'minatun, dan istri yang mukmin, tu'inuhu, yang menolongnya, ala imanihi, atas imannya. Rawi Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Jadi para sahabat ini bertanya mengenai materi, tetapi Nabi memberitahu mengenai ruhani. Apa, emas dan perak sudah dicaci dalam Quran, sekarang kita ini menyimpan apa yang terbaik? Maka Nabi mengatakan yang paling baik, simpanlah lisan yang selalu zikir, hati yang selalu syukur, istri yang menolong kamu, istri yang beriman yang menolong kamu atas imannya, yang menolong suaminya atas imannya. Ini simpanan yang terbaik di dunia. Allah. Karena lisan ini kalau selalu zikir, akhirnya macam-macam kebaikan akan datang. Wadhkuruni adzkurkum. Kalau lisan ini selalu zikir dengan sebenar-benarnya, maka pertolongan Allah akan datang, kecintaan Allah akan datang kepada hambanya. Kalau hati selalu syukur, nikmat akan bertambah-tambah. Jadi Nabi tidak menyarankan menyimpan harta yang sebanyak-banyaknya.
simpanlah hati yang syukur. Dan hati yang syukur ini, Masya Allah, dikasih harta yang sedikit, Alhamdulillah. Dikasih apa saja, Alhamdulillah. Sehingga akhirnya nikmat-nikmat dikekalkan dan ditambah-tambah oleh Allah. Dan kemudian yang ketiga, istri yang beriman yang menolongnya atas imannya. Jadi mencari istri itu maksudnya bukan untuk urusan-urusan dunia. Mencari istri itu bagi orang beriman bagaimana mencari orang yang menolong dia atas imannya, menolong dia atas agamanya. Allah. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala arba'un, perkara 4, man u'tiyahunna, barang siapa diberi perkara 4 ini, faqad u'tiya khairat dunya wal akhirah, sungguh dia telah diberi kebaikan dunia akhirat. Ada 4 perkara, siapa yang diberi 4 perkara ini berarti dia telah diberi kebaikan dunia akhirat. Apa itu? Qalban syakira, hati yang selalu syukur. Hati yang selalu syukur. Karena kebahagiaan itu kalau orang itu syukur loh. Kebahagiaan itu bukan kalau orang itu hartanya banyak. Hartanya banyak kalau tidak syukur ya sumpek. Kurang ini kurang, ini belum itu. Bukan badan sehat. Badan sehat kalau nggak syukur ya bunuh diri. Orang sehat, gotot, tapi hatinya itu sumpah nggak syukur. Perasaannya dunia sudah gelap gulita, akhirnya gantung. Jadi kebahagiaan dunia ini bukan dari materi, tapi kalau hati itu syukur. Kalau syukur bawa sepeda ontel kerket, alhamdulillah sehat gitu. Tapi kalau tidak syukur, walaupun naik Mercedes juga cemberut terus, tidak syukur gitu. Tidak syukur. Dari jadi rakyat jelata nggak punya apa-apa, kalau syukur ya bahagia. Tapi kalau walaupun jadi presiden, kalau tidak syukur ya nggak bisa bahagia, sumpek terus. Kalau kamu nggak percaya, kamu kumpul orang-orang kaya-kaya, pejabat-pejabat, nanti kan mengeluh semua. Isinya hidupnya itu keluhan. Tidak merasakan kebahagiaan. Walisanan zakira, dan lisan yang selalu zikir, Masya Allah. Wa badanan alal bala'i sabira, dan badan alal bala'i atas bala sabiran, sabar. Badannya itu sabar menghadapi bala. Capek ya sabar. Jalan kaki 4 bulan sabar. Ini badan yang begini ini, Masya Allah, ini karunia Allah yang besar. Tapi ada orang tuh badannya itu diajak mujahadah lo nggak mau. Duduk sebentar aja sudah pegel linu, macam-macam, capek, ya. Gregesen. Ada aja menyenyi, cengeng. Ini badan nggak mau diajak ke surga itu ada. Ya. Pokoknya kalau suruh susah sedikit aja nggak betah. Ya. Wa zaujatan, dan istri la tabghihi, yang
yang dia tidak menjatuhkannya, nah, atau memberinya, atau zajatan dan istilah tabaghi yang tidak memberinya atau menjatuhkannya khuban kepada dosa fi nafsiha di dalam urusan dirinya wa malihi dan hartanya. Wanita yang tidak menjatuhkan dia di dalam dosa dalam urusan dirinya, maksudnya wanita itu menyeleweng dalam urusan dirinya, wa malihi dan jika tidak menjatuhkan dosa di dalam urusan hartanya. Jadi maksudnya istrinya itu selalu menjaga harta suaminya dengan sebaik-baiknya. Rawahu Tabrani bi isnadin jayyid al-hubbi dhamil haq wa maknanya hub al-ithmu adalah dosa. Allah. Wa Nabi Musa radhiyallahu ta'ala anhu qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam masalul ladzi yadhkuru, perumpamaan orang yang zikir rabbahu kepada Tuhannya, waladzi la yadhkuru dan orang yang tidak berzikir rabbahu kepada Tuhannya. Matsalul hayy adalah seperti orang hidup, wal mayyiti dan orang mati. Rawahul Bukhari. Orang yang zikir itu seperti orang hidup, orang yang tidak zikir seperti orang mati. Nah, itu maknanya panjang ini. Nah, orang yang hidup itu orang yang bisa mendapatkan manfaat dan memberi manfaat. Kalau orang mati ini ya sudah nggak bisa apa-apa. Jadi orang yang tidak zikir itu orang sudah tidak punya kekuatan rohani lagi. Nah, orang yang zikir itulah orang yang hidup, yang punya kekuatan rohani, yang bisa ambil manfaat dari agama, bisa mengambil manfaat dari ilmu agama, mengambil manfaat dari kehidupannya. Tetapi kalau orang itu tidak zikir, seperti orang mati. Orang itu kalau mati bagaimana? Sehari, 2 hari, 3 hari busuk, lama-lama jadi tempat ulat, tempat penyakit. Sudah macam-macam keburukan terjadi. Ikan kalau hidup walaupun di air asin bertahun-tahun dia tidak menjadi asin, tetapi kalau ikan itu mati ditaruh dalam air asin ya jadi asin langsung. Begitu juga orang yang zikir tidak mudah terpengaruh dengan keburukan yang ada di sekitarnya. Tapi kalau orang itu tidak zikir, maka mudah terpengaruh dengan keburukan yang ada di sekitarnya. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman Allahumma sholli salatan kamilah. Allahumma sholli salatan kamilah.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأمهاتنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولمشايخنا تلامذنا ولتلميذاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله العزيز الأكرم. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أخفينا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأراضين ورب العرش الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ضالا إلا هديته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا غائبا إلا حفظته ورددته ولا حاضرا إلا توليت أمره وأسمعت شؤونه وفقته وعلمته واستخدمته. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا لنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها ويسرتها نجحتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج الهم عن المهمومين ونفس الكرب عن المكروبين واشف مرضانا مرضى المسلمين أد الدين عن المدينين وارحم أمواتنا وأموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى القبور حين وردنا التراب ونسيتنا الأحباب. يا منتهى كل شكوى ويا سميع كل نجوى. يا منتهى آمالنا وغاية رغبتنا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا إلهنا وإله كل شيء إله واحدا. نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعلما نافعا وخلقا مستقيما وذرية طيبة ورزقا حلالا واسعا مباركا وشفاء من كل داء. ربنا زدنا علما. ربنا زدنا علما. ربنا زدنا علما. ربنا زدنا فهما. ربنا زدنا نورا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا ولا تنقصنا. كن لنا ولا تكن علينا. كن لنا ولا تكن علينا. كن لنا ولا تكن علينا. وأكرمنا ولا تهنا. واسترنا ولا تفضحنا. وآثرنا ولا تؤثر عنا وثواب الله رب فيه واسمع إلينا صالح عبادك. واسمع إلينا العلماء العاملين والأولياء المقربين والجنود الأوفياء المخلصين يعينوننا على طاعتك ونشر دينك وإعلاء كلمتك بدون محنة ولا بلية بمجرد فضلك العظيم.
بشفاعة رسولك الكريم. اللهم اهدنا واهد أهلنا وأقاربنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين. اللهم اهدنا اهد علماءنا وأمراءنا وزعماءنا وعوام المسلمين أجمعين. اللهم اجعل ولاية أمورنا في من خافك واتقاك فينا ويرحمنا، ولا تجعلها في من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل ولاية أمورنا في من خافك واتقاك فينا ويرحمنا، ولا تجعلها في من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. يا الله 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 يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم استجب دعاءنا ورد همومنا واقضي حوائجنا كمل معانيها كمل مبانيها. يسر لنا إخراج الجماعات الكثيرة المتكاثرة إلى أنحاء العالم لإحياء الدين كما تحب وترضى بدون محنة ولا بلية. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Amin.